Alavwa bonzour, nou kontign nou program isi dan Lor Bonzour Sesel, dan Topik Konversasion. Parey labitid, nou rankontre enn personaz interesan toulezour dan nou Topik Konversasion pou nou fer enn ti konversasion, konn li enn tipe plis, enn tipe so travay, nou vey so zaksion, not so many words. E ozordi vandredi, nou take it parey nou dir light and easy. Mo ena gran plezir pou introdwir zot avek enn zournalis, enn koleg media, me osi enn exper ki pe donn enn tipe so konesans, partaz li avek nou bann zournalis seselwa isi e atraver enn workshop ki pe fer isi pou sa de trwa zour. Misie, madam, mamzel, mo ena gran plezir pou introdwir zot avek Misie Jean-Luc Moutoussamy. Koman sa va, Jean-Luc? Tre bien, mersi. Mersi ou pe resevwar mwa, Sylvie Hatim. Enn gran plezir isi. Vinn get ou gramatin koumsa, enn gran, gran plezir. Mo fer ou taye ozordi bomatin enn tipe. Wi, nou vinn vit. Lapli inn beni nou lor sime, me korek. Tou kiksoz e bien. Tou bon. Jean-Luc, isi lor Bonzour Sesel, nou vey enn tipe zaksion de gramatin, dite, kafe, delo, ki manier Jean-Luc i komans so lazourne e ki ler Jean-Luc i komans so lazourne? Li touzour enpe spesial. Wi. Kafe. Sa, kafe, kafe nwar. Sere. Sere. Wi. Bon, plis li long kafe la, li permet mwa, kouma dir, rant dan lazourne. Wi. Apre, mo kouma enn vie computer, mo bizin mo operating system komans alime. Wi. Parski ou kone, kan mo, dan mo karyer resan e diran le 20 dernie zane, mo vwayaz boukou. Ok. E ena fwa gramatin, mo leve, mo bizin de, trwa segonn pou mo kone kot mo ete. Ah, adaptasion sa. Wi, mo kapav konpran, wi. Parski parfwa, mo, ena de semenn, mo ti dan Mali, wi, mo retourn Moris, la mo Sesel, wi, merkredi, mo pe retourn Moris, apre, mo pe retourn Laswis, kot mo viv. Wi. Donk, li touzour enn moman, mo demann mwa, be, si, kouma dir, mo lev dan nwar, mo bizin zis kone, bon, la, zordi, mo dan Sesel. Sa bann gran flight, eski ou'nn sitan abitie avek, ou eski ou enn dimoun ki toultan kontan vwayaze enn tipe? Mwa, premie fwa mo rant dan enn avion, mo krwar mo ti ena 12 an. Mo ti Moris, mo grandi Moris, mo vizit Air Mauritius. Wi. E pou mwa, li ti touzour enpe enn sort science fiction, sa. Nou viv lor zil, nou ne lor zil, wi, e nou anvi sorti, nou anvi vwayaze. E zame mo ti pou panse ki mo ti pou pran plis avion ki mo pran bis, par exanp. Ou trouve? Wi. E li ase, li koumsa, avek travay ki nou fer, wi, konektivite, koneksion dan nou lavi, dan nou metie. Wi. E I enjoy it, of course, me ena so bann problem ki vinn avek sa. Ou kapav gagn problem lazam gonfle, parski avek altitid, sirkilasion, wi, sirkilasion, e mo pa pou plegne, li bien vwayaze, me ou bizin fer atansion osi, enn disiplinn pou ena. Jean-Luc, zisteman, mo kontan ki ou'nn fer resorti, ou'nn ne Moris, wi, grandi Moris. Grandi Moris. Enn tipe ou parkour, dan ki rezion? Mo kone boukou Seselwa nou frekant Moris, enn tipe nou parkour, ki bor dan Moris ou ne grandi? Ena boukou Seselwa vinn Rozil. Wi. Boukou. Be mwa, mo ne Rozil. Mwa, mo enn zanfan Rozil. Ok. Mo enn zanfan Rozil, pa Rozil sant, me plito dikote Bobasin, ok, limit Bobasin, Rozil. Wi. E se la ki mo'nn grandi, mo'nn al lekol Rozil mem, Notre-Dame-de-Lourdes. Mo'nn al kolez Port-Louis, Royal Port-Louis, Kolez Royal Port-Louis, apre CPE. Bon, pou bann Seselwa ki kone, ena enn exame alepok, hein, mo ena 50 an, donk sa fer kelke zane. Wi. Ki ti enn exame. Pa tro vie, Jean-Luc, hein? Wi, korek sa. Ankor zenn. Ankor korek, non, ankor korek. Boukou lenerzi pou done. Bien bon, bien bon. Non, non, me mo remersie ou pou sa lankourazman matinal la. Li inportan. Donk, mo'nn grandi, mo'nn al lekol, Kolez Royal Port-Louis. Apre, o moman HSC, donk A-level, wi, nou ena sa lexame tre konpetitif ki HSC la, e la, mo'nn resi gagn enn labours pou mwa al Lafrans. Ok. E mo'nn al etidie Lyon, an Frans, e sete premie fwa mo pran enn avion, mo kit Moris, mo sorti depi frontier Moris, mo pa ti'nn sorti, nou paran. Sa lexperyans, wi, ler ou sorti dan lakour pou lapremier fwa, kit mama, papa deryer, lafami, e ou pe al dan Lerop, enn gran pei devlope. Nou, nou sorti lor enn ti zil. Sa sanzman kiltir, sa premie parkour andeor lakour, ki manier ti ete pou ou sa? Ena enn parti rev, wi, ou anvi al laba. Yes. You do your best pou al laba. Wi. Me zour ou pack up, zour ou trouve ou pe pran ou bros adan, ou pe met dan enn valiz, bros adan la, li ti touzour pandan 19 an dan mem lespas, hein, ou dantifris, ou bros adan, tou zafer. It changes a lot. Yeah. Kan ou kone ou pe al dan enn landrwa, anplis, Moris, Sesel, nou roul agos. Wi. mo pe al enn landrwa, roul adrwat, mo pe, par exanp, premie zour mo'nn ariv an Frans, a Lyon, wi, mo pe res atann bis, mo pe get kote drwat pou bis vini, bis la vinn kote gos. Ki'nn arive la prezan, bizin koup sime. Me dimoun inn riy mwa. Dimoun inn riy mwa. Me ena bann adaptasion, ou kone. Wi. E kan nou lor nou bann zil, nou konn tou zafer, depi so robo pou travers sime, wi, so larout, so laboutik. Laba, li enn lot ladaptasion, enn lot lavi. Me li tre formater parski mo panse se la, pandan mo bann ane letid, ki mo'nn aprann konn mwa e konn sirtou mo limit. Wi. Me zis pou revinn enn ti moman lor mo lanfans, mo'nn koumans fer radio, mo ti ena 13 an. Ok. Dan Mauritius Broadcasting Corporation, wi, madam apel Marie-Michelle Etienne, inn permet mwa fer radio. Wi. I never stopped. Seki fer ki, kan mo'nn desid mo parkour de vi profesionel koumsa, e, wi, mo'nn resi mintenir li, e seki fer ki azordi mo pe kapav partaz seki mo kone. E zisteman, media, ou enn zournalis par profesion, wi, e sa lamour, parey ou dir, koumans atraver radio. Petet lekel ki, sa koneksion ek radio, kouma yer sa parkour inn komanse pou koumans avek radio, non, me misie ki'nn donn ou sa, enn madam, enn madam ki'nn donn ou sa loportinite pou antre dan radio. Me limem, li, sa parkour pou ariv kot ou'nn arive, wi, kot radio, mannyer ti ete? Bon, nou ena 1 er, nou ena 3 er d'tan, nou fer li bref, kouma nou abitie fer, kouma nou abitie fer dan media. Wi. Alor, mwa, mo dekouvert radio, sete dan enn kad skoler, mo ti sipoze fer enn project work. Ok. E kan mo'nn rant dan radio, madam la, Marie-Michelle, inn propoz mwa reste. Wi. E inn dir mwa, "Est-ce que tu veux revenir la semaine prochaine?" Mo dir li, "Wi, mo ankor pe revenir." Ou trouve? Donk sa, se enn premie zafer. Apre la, nou ti pe fer animasion. Mwa, mo ti anvi vinn zournalis. Kifer? Parski mo kontan rakont lemond. Wi. Rakont sirtou bann human stories, parski nou bizin rakont seki pe viv dan nou sosiete. E donk mo'nn etidie, apre mo'nn retourn Moris, apre mo etid, parski mo ti enn boursie. E mo'nn travay zournal Le Mauricien, pres ekrit. Mo'nn lans Radio One, premie radio prive. Wi. Lerla mo'nn al Laswis avek lapersonn ki vinn mon epouz, Véronique. Nou'nn fond enn fami, nou ena enn tifi ki ena 16 an, ki pou gagn 16 an, apel Malia. Wi. E la mo'nn join enn ONG ki'nn fer mwa al travay dan bann zone de konfli. Ok. O Congo, par exanp, mo'nn pas 2 an Congo, 8 an Soudan, Soudan du Sud, South Sudan. Wi. Apre, mo'nn al travay Central African Republic. Dan mo upbringing, kouma mo'nn grandi, wi, zame mo ti panse mo pou travay dan enn zone de ger, mwa. Wi. Me mo panse ki tou seki mo'nn aprann avan, manier ledikasion mo'nn gagne, wi, inn permet mwa pas dan tou sa bann pei difisil la. E sirtou, pa zis laba kouma enn reporter, mo pa laba pou report, mo laba pou train journalists, ok, pou ankadre bann lekip lokal, ok, pou permet bann zournalis lokal rakont pli bien lavi zot pei. E ler ou viv dan enn landrwa koumsa, sirman kouma enn imin, wi, sorti lor enn zil kot nou preski ena totalman lape, trankilite, peace of mind pou nou viv, pa bizin vir deryer pou nou regarde si ena enn fizi deryer nou latet. E pou antre dan enn pei kot konstaman enn pep an danze, kouma enn imin, kouma li sanz ou? Eski li sanz ou, li pa sanz ou? What goes on la? Li sanz ou, definitivman. Li fer ou aprann valer lavi. Ok. Li fer ou aprann valer respe de lot. Wi. Fer ou montre ki nou tou, pa kestion kantite larzan ou ena dan ou pos. Wi. Danze la, li pou tou dimoun. Wi. Parey kouma lape la, li kapav pou tou dimoun. E enn dimoun ki permet ou gagn lape, wi, savedir li pou benefit oumem. Samem ki dan sa metie la zordi, ki mo dir mo bann konfrer Seselwa, se ki nou bizin koz ar tou dimoun. Nou pa kapav ferm laport pou de rezon politik, wi, pou de rezon ekonomik, pou de rezon de stati sosial. Wi. Nou bizin koz ar tou dimoun parski nou destin li lie. Nou destin li lie. Nou tou ansam lor mem bato. Wi. Si mwa, mo pou fer kiksoz ki pa bon, ok, it makes the news, wi, but in the long run, nou bizin trouv enn manier koriz sa, yeah, dan enn sosiete, e media li la pou osi ed pou sa, wi, pou ki nou kapav ariv a enn stad kot tou dimoun viv ansam. Nou bizin tou dimoun. Tou dimoun. E pou ou, kouma enn zournalis, petet ena diferan perspektiv ou sinon lopinion lor kwa sa enn zournalis. Petet mo demann ou, Jean-Luc, ou definision enn zournalis dan sa lemond ki nou pe viv azordi. Enn zournalis, se enn dimoun ki konn rakont lemond. Li kone kouma pou rakont sa. He is not a so-called influencer. Mo tann boukou dimoun otoproklame. Li pa enn YouTuber, li pa enn blogger. Ok. I have nothing against them, hein. Yeah. Tou dimoun gagn drwa fer seki li anvi. Wi. Me enn zournalis, li kone, li pa pe manipil linformasion, me li kone kouma pou amenn sa linformasion la, wi, pou ki dimoun konpran ki pe arive. E bien souvan, ou gagn bann nouvel, par exanp, pandan wikenn, mo'nn ariv la samdi, ti ena enn video pe sirkile dan enn kartie de la kapital, kot ti ena enn dezord, ou ti ena enn ti troub, ou enn gran troub, depandan de kisannla pe get li. Me kan li ariv lor WhatsApp, li vinn kouma enn sours d'informasion ki raw source of information. Yeah. Li pa dan so kontex. Ou pa kone ki finn arive. Yeah. Ou pa ena dat, ou pena landrwa. E zournalis la, so travay, se pran sa eleman la. Boukou dimoun kapav dir, "Be kifer ou pa'nn met sa dan Bonzour Sesel gramatin?" Tou dimoun ena sa lor so WhatsApp. Wi. Be nou, nou travay, se pa nek pran mete. Nou pa enn bwatolet, nou. Nou process it, nou gete avek nou lexperyans personel, wi, me osi avek lexperyans bann ansien dan newsroom, bann pli zenn ki nou, li enn travay kolektif. E se sa osi mo pe dir bann koleg ki pe fer formasion avek mwa, se ki we should not think that, "Ah, sannla li tro vie, li pa konpran nanye." Non. Oubien, "Sannla li tro zenn, li pa konpran nanye." E bizin enn balans la. Bizin enn lekilib. Lasosiete koumsa. Wi. Lasosiete, li pa fer zis de zenn, zis dansien, ou zis de omilie. Wi. Li fer, e parey newsroom la osi parey. Donk, nou, pou mwa, enn zournalis, se kikenn ki ena teknik pou li explike de manier onet ki finn arive. Boukou fwa nou war manm piblik ki enn tipe fistre, mo kone Sesel i enn bann landrwa kot petet zot dir, ah, be, enn reportaz ki sipoze donn boukou plis linformasion, nou pe restrikte zournalis pou fer li dan 2 minit, 2 minit 30, 1 minit 30, parfwa mem. Kouma nou kapav contextualize linformasion ki petet enn video, parey ou dir dan WhatsApp, nou gagne ki 3 minit, ki pe montre enn senario dan enn serten landrwa. Kouma nou kapav conceptualize li dan zis 1 minit 30, 2 minit ou 2 minit 30? Wi, ena enn zafer ki apel bann forma, wi, hein, bann format dan nou metie. Wi. Sa bann telespektater ki pa dan nou metie, ou bann oditer, zot bizin konpran sa. Nou, ena enn biltin informasion 8 minit, 7 minit. Wi. Kifer li sa longer la? Zot ena pou nek get zot mem. Seki mo dir mo bann koleg, wi, anou get nou mem. La, par exanp, nou pe koze depi kelke minit. Wi. Kapav ena dimoun, si nou diskision li boring, wi, dimoun fini koumans fer lot zafer la. Wi. Parski li normal. Personn pa pou asize pou gete si li pa interesan. Wi. We can't force someone to listen. Aster la, nou, nou ena bann forma. Nou bizin stick to sa bann forma la, parski nou kone latansion bann dimoun, li limite. Yes. E plis nou pe ale, latansion li limite. Dimoun get so telefonn, get so iPad, get par isi, par laba. Li normal. Aster la, nou ena enn program grid, kouma nou apele. Savedir enn gri de program. Program la koumanse gramatin, li ale, li kontigne. Savedir, nou, si nou enn fidel de la SBC, par exanp, nou kone ki pou ena informasion, me ena enn eleman dan sa informasion. Kapav nou pa'nn gagn li sifizaman, wi, be kan zot get Bonzour Sesel, zot pou trouv li, li pou inpe pli long. Par exanp, seki mo pe dir ou, ou bann konfrer, konser, ou konser Georgette ti vinn dan launch formasion, ti ena enn item dan informasion angle, franse ek kreol. Be mo'nn koz 1 minit la. Wi. Be aster mo'nn vinn get ou, nou pe koz inpe plis. Wi. E si dimoun la anvi aprofondi, savedir li bizin fidel a so televizion, so radio, wi, ki li kontan, parski sa radio la pou donn li sa bout anplis la. Fode, li pa kapav, you can't expect everything at the same time. Yeah. Of course, it's the public who decides, se zot mem patron. Zot mem pou deside si sa emision la enn sikse ou pa. Wi. Me selman zot bizin osi adapte, parski nou ena nou kontrint. Ou pa kapav rant kot kikenn, ou dir li, "Non, mo le ou manze midi edmi. Wi. Mo le manze la demi er tan, parski mwa mo pena letan." Non. Pa zis ou tousel get televizion, pa zis ou tousel ekout radio. Li enn kominote sa. E dimoun ki fer televizion, radio la, li kone, wi, what suits best pou so oditwar. evolision de radio e televizion, anou koz lor media an zeneral, obviously, sa ki nou ti ete dan bann lane 80, 90, mem dan lane 2000, komansman le 2000, lemond inn evolie, inn devlope sitan vitman, an term teknolozi, an term, parey nou dir, attention span nou lodians. Petet evolision media dan sa lespas letan, eski ou satisfe avek nou devlopman, ler mo pe dir, mo pou dir an term Sesel, hein, kontex Sesel, ou sinon mem Moris, rezionalman, konpare avek Lerop, devlopman media dan larezion? Linn al bien vit, bien, bien vit. Mo pe koz ou, kan mo'nn koumanse, mo ti ena 13 an. Mo ti pe fer montaz lor bann bann son, de gro bobinn, nou pe tourne koumsa. Apre nou vinn mini-disc bien vit, apre nou vinn MP3, apre nou, hein, li al vit. Li al vit, teknolozi pe al vit, e mo panse li enn led pou bann zournalis. Mintnan, otour di metie, finn gagn boukou fasilite. Lontan, zis SBC ki ti broadcaster. Ti ena bann nouvo radio prive pe vini, me li ti ankadre sa broadcast la. E zot ti ena enn accountability. Zot pa ninport ki dimoun la rantre, vinn fer seki li anvi. Azordi, avek ou telefonn, you are a potential broadcaster. Zis avan sa emision la, mo'nn fer enn live rapid pou bann lodians ki abitie swiv mwa, pou dir, vwala, mo pou live avek Sylvia Team dan kelke instan. Be sa, mo'nn take over a broadcast. Be mo ti kapav vinn dir ninport kwa la. Me mo ena bann kod zournalistik ki permet mwa fer sa live la avek sertenn riger zournalistik. E sa, se sa mo le problem. Pou mwa, levolision teknolozik, li de nou kote. Inn gagn boukou plis krint de lapar bann pouvwar politik, par exanp, parski laparol lib, laverite pe sorti par plizier landrwa. Diferan sours, hein? Vwala, diferan sours. Ena, dan sertin pei, ena boukou krint bann, par exanp, petet bann gouvernman ki pa abitie avek sa, zot enn tipe retisan, ena ki tre ouver. Mo'nn gagn plizier diskision, nou'nn al parlman set semenn, dan le kad sa formasion la. Mo'nn agreableman sirpri par latransparans e louvertir de Lasanble Nasional vizavi bann zournalis. Donk sa, se kiksoz ki nou bizin note. Pena zis seki, ena zistwar pa bon, ena zafer ki pa bon, ena zafer ki bon. E onetman, nou bizin dir li. Me apre, ena osi la, dimoun ki servi sa bann media la pou zot pas zot bann lide. Nou tann boukou parl fake news se dernie tan. Lontan nou ti ena false news. Setadir, enn dimoun donn nou enn fos informasion, zournalis la, in good faith, li pe pibliye li, e li vinn enn false news. Me li koriz li apre. Azordi nou ena fake news, setadir nou ena lizinn, bann lizinn deor, kot zot pe konstrir bann nouvel pou destabiliz enn pei, destabiliz enn sosiete. Donk sa osi inn vini. Me mo pa anti-Facebook, mo pa anti-Insta, mo pa anti-TikTok. Nou bizin konn itiliz li pou le bien lasosiete. E se la ou ena sertin danze. E zis pou terminn lor la, mwa, mo panse de plis an plis le metie de zournalis est en danger. Parski tou dimoun pretann li zournalis deor. Donk nou bizin travay lor la. Ler nou dir freedom of speech, hein, laliberte lexpresion, mo kone, kote li koumanse ki li pa mont lor lipie enn lot, e ki kantite liberte lexpresion enn zournalis li sipoze ena? Nou premie, ena enn Charter of Munich, enn chart de Munich de 1971, dat enn tipe, hein, 52 an, aster la. Li dir, nou travay se rod laverite, whatever be the consequence for the journalist. Se laverite ki konte. Ni ou, ni mwa, nou pena laverite dan nou lame, nou diskit avek lezot. Donk, se sa metie la, se sa, se trouv laverite. Mintnan, laliberte dexpresion, li pa total, sa. Laliberte dexpresion, dabor, ena lalwa. Ena lalwa dan enn pei. Nou laliberte, tout liberte, li ankadre par lalezislasion. Mo pa kapav vinn la e koumans insilt enn dimoun ki pa prezan, par exanp. E mo servi ou emision live, e ou la, ou pa kone ki pou fer, parski insilt la inn ale. Sa, se pa laliberte, sa. La liberté d'expression, li dabor dan le respect des faits, wi, et le respect des personnes. Wi. Kan ou poz sa respe kouma enn lalign, enn lalign a pa depase, wi, lerla ou reflesi ki ou pe fer. Respe de oumem osi, parski, wi, dimoun ki difame, souvan mo dir sa bann zournalis, kan ou les enn dimoun insilte so kamarad, ou pe les limem mank respe a so prop personn. Yeah. Parski li pa grandi enn dimoun sa insilte. E on a live broadcast, li pa permet enn dimoun grandi sa. E savedir, liberte la, li pa total. Wi. Sometimes I hear people claim free, ki, ah, mo gagn problem parski mo dan sa pei la, gagn problem parski liberté d'expression et tout. Be ou fek insilte swa enn sef d'Eta, ou fek insilte enn dimoun, enn sitwayin, do you expect ki pa pou ena konsekans? Of course, pou ena konsekans. Donk, nou bizin, zournalis bizin kone, dan newsroom, bizin ena bann code of ethics, wi, bann kod ki dir, vwala, vwala kot nou kapav ale. Vwala nou editorial line, nou lalign editoryal ki permet nou fer, ki pa permet nou fer. E apartir de la, lerla li kadre sa liberte la. Wi. Dan lakaz, ou zanfan li pena liberte total. Wi. Abe kifer ou, kom zournalis, ou pena liberte total? Of course, you can say, lakse a linformasion bizin lib. Wi. E Sesel inn fer enn gran travay lor la, zot ena enn Access to Information Act ki'nn vote, si mo pa tronpe, an 2018, ou, wi, 2018, mo panse, ou mo va koriz li, pardon si mo dat la pa zis. Me sa access to information la, li pou bann sitwayin. Me li osi, an kelke sort, pou bann zournalis. Donk, ena semin pe fer, me nou, laliberte d'expression, li pa total, me li neseser pou permet dimoun voice out. Dimoun ki deor, li kont lor media pou express himself. E petet li pa pou dir sa bann dirizan, me savedir, media, li enn partener dan enn demokrasi pou permet dimoun exprim zot. Jean-Luc, mo kontan ki nou amenn bann diferan media house, nou koz lor prive, nou koz lor bann, mem bann ki petet ki parastatal, me par kont, ler nou koz lor media, media pli popiler isi Sesel, se enn ki gagn son bidze avek gouvernman. Ki kantite liberte lexpresion sa i ena pou enn korporasion ki pe gagn son bidze avek gouvernman, me ki pe osi ena sa manda e devwar pou li kapab donn laverite manm piblik? Mo fer enn paralel avek Laswis. Wi. Pa pou dir, pa compare like with like, hein, me zis lor sa kestion la. Resaman, ena 3, 4 an de sela, finn gagn, an Swis nou vote souvan, hein. Wi. Finn gagn enn votasion, apel sa votasion, kot dimoun bizin dir si pou kontign pey redevans, savedir license fee radio, televizion. 71 % Swis inn dir wi. Savedir, zot anvi ki zot servis piblik existe. Wi. Servis piblik an Swis, samem fer pli boukou lodians. When they want to know what happened, zot pa pou met ninport ki sours, zot pa pou al rod lor Insta, zot pa pou al rod lor TikTok. Zot pou alim RTS, zot pou ekoute. Pou mwa, enn servis piblik for e indepandan, indepandan editorialman, enn servis piblik for, se signal enn demokrasi an bonn sante. Pou ki enn demokrasi existe, bizin enn servis piblik for. Kifer? Parski, par exanp, sa diskision nou pe gagne la, li pa forseman enn diskision ki pou atir piblisite, sa. Wi. Petet dan prive, zot pou deside, me tro long sa, ou pe donn sa Morisien la koze pandan konbien letan, be konbien piblisite mo ti kapav mete la, fer larzan rantre. Me sa diskision nou pe gagne la, probableman, li pe ekler enn zenn ki anvi vinn zournalis, oubien enn mama ki anvi konpran kifer so zanfan inn swazir vinn zournalis e pa'nn swazir al fer boukou larzan pou vinn enn gran, e mem an zeneral, vwala, konpran louvraz enn zournalis, enn dimoun dan media. Enn dimoun dan media. Wi. E sa lespas la, se enn lespas ki servis piblik done. Wi. Servis piblik done. Ena bann lagazet fer osi enn travay de servis piblik. Wi. Me pou mwa, le bidze d'enn media, e mo pa le rant dan bann zafer intern di pei, li pa enn kado sa. Li permet enn gouvernman ou enn parlman ki permet enn bidze pase pou enn servis piblik avek bann dimoun ki konn servi larzan la, of course, hein, ena li de kote, hein. Sa bidze la, li permet a lasante demokratik du pays de continuer. Si ou restrenn bidze, si ou ferm mwayin finansie a enn servis piblik, ou ena enn risk ki ou diminie lespas demokratik dan enn pei. E mo pans pa ki se seki bann dirizan Seselwa anvi. Eski nou kapav dir parfwa sekter piblik, sirtou an term media, i elev bann konversasion, i kre bann konversasion ki petet apre sekter prive i kapav amelior lor la, pa neseserman amelior, me aprofondir lor la, parey nou koze pli boner? Wi, anfet, zisteman, seki interesan, se ki sekter piblik, li pou vinn avek bann topic which are not forcément very sexy parfwa. Sorry pour le terme. Li pou vinn avek bann size, bann dimoun pou dir, be, e la, dan diskision ki nou pe gagne, suddenly, prive pou dir, e, ou tann sa lor SBC la, seki zot dir, nou kapav pran enn term teknik apel enn angle, enn lang. Nou kapav pran sa lang la, nou devlop li pou nou loditwar, parski li, it clicks to our audience. E souvan, arive ki servis piblik al lor bann tip demision, program, ki pa forseman bann emision ki prive pou pran. Me meton ou fer enn emision lor dengue, ou fer enn emision la, lor chikungunya, par exanp. Ou pou explik li an lon, an larz. Ou ena letan pou fer li lor servis piblik. Me si ou invite donn enn sif, ou dir, fer atansion, dan tel landrwa, nou remarke ena enpe plis problem. Be, prive kapav vini. Pou mwa, servis piblik, se one of the best sources of information for the private sector. E mo ankouraz mo bann konfrer, seki mo dir zot, get informasion servis piblik. Ekout seki SBC fer. Parey dan Moris, mem si ena dimoun dir mwa zot pa anvi ekout MBC, for their reason, Mauritius Broadcasting Corporation, mo dir zot, zot bizin ekoute. Parski tou seki broadcast dan enn pei, ena enn rezon pou sa. E apre, up to them to interprete, fer seki zot swete. Me li inportan ki toulede travay ansam, mo panse piblik ek prive li konplemanter. Pa kapav ena zis enn, li bizin lede. E sirman, atraver ou workshop ki ou pe fer avek sa bann diferan zournalis ki ena sorti dan prive, e mem osi dan le kote SBC, sa interaksion ant bann zournalis, lemond prive, sekter piblik, e osi konesans ki zot ena, kouma ou vwar sa, mo bizin dir sa relasion? Be, li extraordiner. Mo pran lexanp enn zenn zournalis ki travay zournal Today, ki dan nou formasion, li apel Rachid Valmont, mo salie li si li pe get lemision. Be Rachid, li pa ti kone kouma SBC fonksione. Fonksione dan so swa, so bann desizion editoryal. Parey kouma SBC, kan zot ekout li koze, petet zot aprann ki so editorial line fer li, amenn li pibliye. Sa partaz la, li inportan sa, parski pena, I don't think that nou kapav dir, ah, sannla, li fer pli bien ki enn lot. Ena bann swa, e se piblik ki deside kot li anvi ale. Nou, nou ena nou editorial line, sak media ena so editorial line. Donk, inn gagn partaz. Mwa, pou mwa, li inportan kan nou rasanble bann zournalis dan sa bann formasion la. Premierman, ki se swa bann zournalis ki ena enn piblik e ki travay dan enn media ki instale. Kifer? Parski pou mwa, li inportan ki zournalis ki mo ena devan mwa la, li accountable to the public, not just to himself, parski li enn inflianser oubien li enn Facebooker. Li bizin, kouma dir, kan li ekrir, so lame inpe pli lour ki enn dimoun ki ekrir, ki pou fer enn video a la lakrem par isi, sepa ki zafer. Li bizin accountable. E apre, fode ena enn pliralite de media. Setadir, bizin ena plizier media reprezante, ki li piblik, prive, televizion, radio, pou ki zot tande ki bann kontrint zot konfrer, zot konser ena. Pou ki kan zot rant dan zot newsroom, zot konsian petet de sans ki zot ena, ou lanvi al travay pou sa media la. Li inportan sa, parski li enn, it's an industry, hein. Sharing of, parey nou dir, partaz dexperyans, partaz linformasion, parey la ou koz lor la, li inportan dan lemond media an zeneral. Petet isi Sesel, par sa lexperyans ki ou vwar dan workshop, eski ena sa, eski li ase healthy, mo pou dir, sa relasion? Ou sinon, ena landrwa pou ameliorasion? Non, ena enn konpetision, of course. Mo pa demann ou konpetision, eski healthy? Wi. Konpetision an term media. It's always healthy, as long as, ou kone, ena de zafer. Wi. Ena bann patron. Voilà, Jean-Luc Ismail, hein? Ena bann patron, seki zot oule, e apre ena bann zournalis lor terin. Ok. Zournalis lor terin, zot tou konn zot kamarad, zot very, very solider, zeneralman, an zeneral, hein. Si kikenn inn glise, inn tonbe, so kamera inn kase, foto inn gate, oubien telefonn inn kase, inn perdi, zame mwa mo pou refiz enn zournalis, li telefonn mwa, li dir mwa, "Eh, to ena foto la?" Wi. Mo dir, "Wi." Mo dir, "Me selman pa dir mo'nn done." Wi. Parski sa pou, kankan la pou fane, hein. Definitivman. Donk, sa, seki mo anvi dir la, seki ena enn, ant zournalis, biensir, nou ena enn konpetision. Wi. Me li enn konpetision ki sin. Li enn bon konpetision. Apre, ena seki bann patron. Enn konpetision de respe, nou kapav mem dir? Wi, wi, wi. Nou tou retrouv nou dan enn konferans de pres. Wi. Nou tou, par exanp, si mo'nn poz enn kestion, mo'nn poz ou enn kestion, ou pa'nn reponn mwa, oubien ou'nn fer, "Ah, ki kestion ou pe poze, do?" Be, prosin la, li pou repoz mem kestion petet. Wi. Parski se pa enn kestion mank respe a la personn ki pa'nn le reponn, se parski lodians, the audience deserves to know. Yes. And if you have not answered properly, or if your answer, not answered properly, me if your answer is not complete enough, wi, li normal ki enn lot zournalis pick up on it and dir, "Enn ti presizion, silvouple, misie ou madam." Wi. Ena enn konpetision e ki bon. Mo pans pa, ena sertennman dan tou media kikenn ki pa tro anvi so koleg reysi. But if we keep in mind that we are serving the same general audience, savedir tou dimoun ki pou gagne, kapav lor so latab, li ena Nation, li ena Today, kapav dan so televizion, li pe get Telesesel ou li pe get la SBC. Me at the end of the day, se mem piblik nou pe servi, nou pe serve. E apre, enn zafer ki zournalis bizin kone. Dan enn an, dan 2 an, no one will know who broke the news. Yeah. Bliye sa. Akoz lemond li evolie sitan vitman, hein. Wi, epi, kisannla kone mwa ki'nn gagn sa scoop, exklizivite, sepa ki zafer la. Wi. Sur le coup, entre nous, dan nou kominote zournalistik, nou pou dir, "Ah, Madam Gappy inn gagn gro nouvel. Ah, Misie Vidot inn tir enn gro nouvel lor Lasanble Nasional." Wi. Me apre, dan 10, 20 an, kisannla ki pou kone? Personn pa pou rapel. Me antouka, linpak sa finn gagne lor popilasion, wi, sa ki konte. Donk nou, kan nou retourn lakaz, of course, we're proud. Ah, zordi mo'nn kas pake. Bien bon, siper, mo'nn reysi fer enn gran zafer. Wi. Nou'nn gagn zoli la une, mwa ki first, mwa ki devan. Me mwa non, mwa informasion. Parski sa osi enn lot zafer. We don't exist alone as journalists. Wi. It's because nou existe la parski nou dan SBC. Se SBC ki fer nou existe, ou Today ki fer nou existe, oubien Nation ki fer nou existe. E sa osi, bann zournalis bizin aprann sa, mo krwar, enn form dimilite. Wi. Me ki la, hein, li la. O Sesel, mo pa'nn zwenn okenn zournalis tro, kouma dir, kouma a Moris nou dir gran nwar. Wi. Mo pa'nn zwenn sa. Eski nou kapav dir ki zournalis, apar zot media house, zot bann etik intern ki zot ena, me osi antre zournalis kouma bann kamarad, li ena zot prop etik ki zot partaze antre kamarad? Wi, nou dir nou bann koleg, wi, la, mo krwar, to pe pa korek seki to ekrir, hein. E li enn diskision fran, parey kouma bann konferans, bann news meeting gramatin, hein, wi, kan ena briefing, ena de mwin an mwin media pe fer briefing, wi, seki domaz. Be, dan enn briefing, e briefing, se pa enn lespas demokratik sa, hein, se redakter an sef ki deside, wi, ou producer ki deside. Wi. Li deside to topic la, li pa ti bon, li pa ti bon. Wi. To bizin improve, oubien sannla ki pou pas an premie ou pa. Me ant nou, nou koze. Ant nou, nou gagn boukou, boukou diskision. Wi. E mo pran enn lexanp, yer nou ti pe swazir avek bann zournalis, be, nou'nn vizit Lasanble Nasional, ki topic ou anvi, ou panse ki orizinal, ki pou interes ou piblik e ki ou anvi rakonte. E nou pas an revi sa, e nou gagn bann zournalis ki dir, "Wi, me sannla mo pa tro krwar parski finn deza koze sa, nou deza gagn sa diskision la." Oubien, vwala, nou gagn enn esanz. Par exanp, nou rankont Misie Rose, the Sergeant at Arms, wi, ki extraordiner dan so explikasion, li vreman very, very, tre, tre sinpatik. Wi. E dan bann diskision, nou ti pe dir, be, pa ti pou mal fer portre Misie Rose, parski li ena boukou zafer pou rakonte. Wi. Li pa zis la pou pou mars avek mace e dir leve asize, ena boukou zafer pou rakonte. E se bann lang koumsa nou diskite, me wi, e ant zournalis, souvan, nou bien, bien kritik e nou bien fran. Nou bien fran parski nou pa anvi nou kamarad tonbe. Nou siport kamarad. Vwala, sa mem ki apel konfraternite. Nou siport nou kamarad parski nou pa anvi li tonbe. Bon, lot kestion, e pou, zisteman, en topik kou'nn fer sorti, human connection, human stories. Dan sa lemond ki nou pe viv ozordi, parey ou'nn donn lexanp de Lasanble Nasional, sa misie i antre toulezour, i debout ek so baton, i all rise, et cetera. Human connection stories, linportans dan lemond media? Tan ki nou imin, tan ki nou zom, fam, zanfan, nou pou bizin kone kouma lavi nou prosin pase. E souvan nou viv dan bann kominote kot nou pa rann nou kont ki enn dimoun outstanding, ziska enn zour ou alim enn televizion etranze an zeneral, ah, get kouma li pe bien fer sa garson la. Nou pa ti kone, me wi, frer Roze sa, ou ti ser Martine sa ki pe, li, e mo panse nou, nou bizin fer sa. Zis enn ti zistwar rapid. Kan mo ti travay Journal Le Mauricien, toultan telefonn kan sone resepsion, ti pe pas mwa kan ti ena bann zistwar inpe pa minis, kan ti bann zistwar inpe, bann human stories finally. Enn zenn om apel Yassine Edou, andikape. Linn aprann lir an regardan latelevizion. Linn lir, li enn fan Manchester United. Mo al get li dan so landrwa Terre Rouge. Zanfan la pas lexamen CPE, bizin al kolez. Pa kone kouma pou al kolez. So mama dir mwa li pa kone kouma pou al kolez. Mwa, mo travay se fer lartik rakont so lavi. Enn semenn apre, Minister Ledikasion telefonn mwa, dir mwa, nou pe organiz pou sa garson la enn pasrel pou li kapav al kolez Terre Rouge. Sa garson la, inn resi so degre azordi, sa fer 20 an, inn resi so degre azordi, linn vinn enn degre an informatik, linn vinn Young Queen's Leader alepok kan Larenn Elizabeth ti ankor la, linn al Buckingham Palace, Larenn inn salie li, enn moman ki ase partikilie, se ki an zeneral nou bow in front of the Queen. Larenn inn bese pou ser so lame parski li ti lor enn fotey roulan. E sa garson la, li tre, biensir, li dir mwa touzour, li tre rekonesan anver mwa, me mo dir li, nou bizin bien kler lor la. Se Le Mauricien, le journal Le Mauricien ki'nn fer to story pase. Se mo redakter an sef, Gilbert Ranier, alepok, ki'nn dakor pou pas sa zistwar la. Donk, this is what changes the life of someone. You put, ena boukou zistwar koumsa, enn zanfan ki aveg, ki nou al zwenn, enn mama inn perdi tou dan siklonn. Pena zis minis, pena zis grandioz pou swiv, galoup deryer minis, galoup, biensir, ena sa. Ena lavi politik di pei. Me ena sirtou lavi de misie, madam deor, parski se zot lavi ki nou bizin rakonte. E zisteman, ou lavi mem, personelman, Jean-Luc, ou ena enn parkour exsepsionel, mo kapav dir, sorti Moris, viv dan Lerop, la ou an moman ou Laswis, me osi ou parkour pli interesan, se ou enn, nou kapav dir, bann zournalis ki swiv parkour Lepap pou rezion Lafrik, ou pas sa linformasion. Enn tipe lor la, ki manier sa enn, koumsi pou enn zournalis sorti lor enn zil, parey nou dir, li vreman rar kot ou war bann zournalis pe gagn sa bann loportinite koumsa. Dan limem, enn tipe, sa lexperyans? Me sa, li enpe, kouma mo pou dir ou sa, enpe science fiction for me, sa, wi, ou ankor enn tipe sirprann par sa. A sak fwa mo mont dan sa avion papal la, mo'nn resi fer kat vwayaz avek li. A sak fwa mo mont dan sa avion papal la, mo dir, mo kone kot, mo dir, pa bliye kot to sorti. Pa bliye Rozil, pa bliye kot to sorti. Eski li inportan pou humble ou lekor toultan? Wi, non, me ou bizin ena rasinn dan ou lipie. Se ou rasinn ki fer ou tenir drwat. Si ou pena rasinn, ou pa, enn zarb, enn pie li tonbe, mem li pli gro pie, li panse li mem pli zoli pie, si li pena rasinn, li tonbe. Mo'nn gagn sa oportinite mont lor avion papal la pou vwayaz Mozanbik, Madagaskar, Moris an 2019. Avan sa, mo ti kouver li, kouver so vwayaz an Santrafrik, mo ti pe travay laba. Mo ti al osi Vatikan pou kardinala Monseigneur Piat. E Answit, li ti vini. Donk, lekip Vatikan inn trouv mwa travay, e kan mo'nn apply, parski ou bizin apply, wi, zot ena enn kantite check, tousala, parski nou zis 60 zournalis. Ok. Ena 55 zournalis baze a Rom, wi, epi sink ki zot swazir. E mwa, mo'nn retrouv mwa sel zournalis oriziner de Lafrik, wi, ki lor sa avion la. E Lepap vinn zwenn nou, li vinn koz avek nou, nou swiv li. E pou mwa, se sel moman kot mo report vreman. Ok. Parski mo, an zeneral, mo fer training avek, wi, bann dimoun. E li enn moman partikilie parski dan sa bann vizit dipap la, pou bann dimoun ki'nn swiv, mo kone Jean-Paul II ti vinn Sesel, il y a quelques années, kan li ti ankor la. Wi. Ou zwenn zis dimoun ere, dimoun ki sourir. Ou zwenn zis lazwa. Ou kone, li rar sa, hein, azordi. Ou al cover enn event, ou pa pou trouv dimoun boude. Ou pa pou tann, mem zanfan pa plore dan lafoul. Zot kapav pe atann 1 er d'tan, 2 er d'tan. E dimoun la, li pou trouv sa Lepap la pase enn fraksion segonn sa, dan so papamobil. Kapav moman Lepap pase, li pe beni lot kote, li pa pe beni sa kote semin la. Wi. Me pa nanye, dimoun la, kouma dir sa, ilimin li. Be mwa, mo sans, se ki mo res avek li pandan enn semenn. Mo'nn al Kanada avek li, enn moman bien for, kot li'nn demann pardon bann otoktonn kanadien, bann Indien, First People, the natives, parey nou dir, wi. Natives du Canada, parski ti ena legliz alepok ki'nn fer boukou mizer bann zanfan. Wi. Enn Lepap vini, vinn demann pardon, enn moman bien, bien, e istorik dan limem, li, sa, hein. Mo rapel live mo'nn fer, ti difisil mintenir mo emosion, parski sete tre, tre lour. Mo'nn al Congo, South Sudan avek li, de pei ki mo konn bien. E mo'nn al Portugal resaman avek li. Ena boukou lazwa, apar laspe relizie, of course, nou fode pa nou oubliye li. Ena osi seki li reprezante, lespwar li aporte dan bann sosiete. E mo panse, bann world leaders koumsa, nou manke dan lemond. Wi. E enn zour, kapav enn zanfan de Sesel, li gagn enn reyonnman koumsa. Fode, se sa ki nou bizin hope, ki nou gagn bann dimoun ki amenn lespwar, ki amenn lesperans, e fer nou krwar ki demin, ena enn demin, ena enn fitir. Wi. E ki pa, kouma dir, tout est fini, nek ena zis lager, problem ekolozik, ena problem, me nou bizin, the light at the end of the tunnel, vwala, me nou bizin integre sa, nou, deza zournalis, ki pena zis maler ki pou ariv nou. E swiv enn dimoun kouma Lepap François, pou mwa, li permet mwa trouv osi lespwar dan bann lespas de povrete extrem, extrem. E Lepap ki sirman, ena boukou konversasion lor li pou bann desizion ki pe pran an term son regn, kouma Lepap, nou kapav dir, LGBTI, parey nou vwar, li pe pran bann desizion ki sirman, internally, dan katolik, ena boukou dimoun ki mekontan avek bann desizion ki pe pran. Me par kont, li pa vreman paret ki li pe les sa afekte son manier ki li anvi son, mo kapav dir son regn ete. Wi. Wi. Se enn pap di sid, hein. Se enn pap arzantin. Wi. Ki finn viv bann moman bien difisil an Arzantinn. Ok. E li'nn ariv la avek, pou li, ena, de seki mo konpran, e bann diskision mo'nn gagn avek li, nou gagn sans fer kat konferans de pres avek li dan avion. Wi. Sel moman li koze, dayer, li dir nou, so lantouraz dir nou, se ar zot li, kouma dir, li pe vinn konfese. Sel moman li koz avek bann sivil, kan li anvi koz avek dimoun, li dir nou sa, kan li anvi tous dimoun, li pa pas forseman par so bann pret, li pas par zournalis. Li kone nou, nou konn koz ar dimoun. Se enn Lepap, dan mo linterpretasion, e mo pa pe koz o non de Legliz ni di Vatikan, ki li la pou louvertir. Li ouver so lebra. Wi. Li konsidere ki tou imin bizin gagn so sans. Lor sa kestion omoseksiel, lakey dez omoseksiel, ki enn kestion ki revinn souvan e ki boukou de Western media soulign sa, ena sa, ena maryaz bann pret, et cetera. Li kler, li fek donn enn interview enn zournal italien resaman. Li dir, si ena de dimoun ki kontan, de dimoun ki kontan, whatever, si zot de zom, de fam, enn zom, enn fam, si ena de dimoun ki resanti love for each other, li la pou beni sa lamour la. Li pa pe fer li dan le kad d'enn lames, d'enn maryaz relizie. Si de dimoun vini, demann zot benediksion, li beni. E li pran enn lexanp dan sa interview. Li pe beni sa lamour. Li pe beni sa lamour la, e li beni sa de dimoun la kouma de imin. Li dir dan enn avion, an retour enn vol, li dir, si tou dimoun, tou zanfan, zanfan Bondie. E enn dimoun ki'nn poz li kestion, be ou'nn al get intel ki relizion mizilmann kan li ti al Bagdad, li dir, li priye enn Bondie, me tousala, li priye so Bondie, mo priye Bondie, mo osi, me nou tou zanfan Bondie. Donk nou tou frer, nou tou imin, nou tou frer. Li pa pou lexklizion. Donk, li pa le, e nou bizin osi kler, Legliz Katolik, si li anvi kontign gagn bann nouvo dimoun, si li anvi kontign reyonn kouma li reyone dan lemond, li pa kapav permet li azordi exklir dimoun. Eski nou kapav dir lepap, an se moman, li enn revolisioner? Wi, dan so kontex pou li. Dan so kontex, e azordi, sirtou, li pran boukou risk. Bann obzeksion, kot finn vini, sirtou dan internally. Internally. E li dir enn zafer, li dir, mo pa kapav, par exanp, al dan sa interview la, mo pa kapav, par exanp, ou pa kapav dir mwa al beni enn sef dantrepriz ki pa pe respekte lanvironnman, sa pa poz problem personn, mwa al beni enn dimoun. E anmemtan, ou anpes mwa beni de dimoun ki pa pe fer nanye de mal, apar love each other. E li'nn dir sa klerman, li pa donn lotorizasion fer enn maryaz relizie la. E mem benediksion la, li pa rant dan le kad enn maryaz ou enn seremoni reliziez. Li enn benediksion kouma tou mama, tou papa ki ena zot zanfan ki omosexiel ou ki pa omosexiel, be, kan ou omosexiel, savedir pou zet ou dan bor sime, pa pou okip ou, li res ou zanfan. Li res ou zanfan. E savedir, ou bizin trouv enn manier akeyir li, trouv enn plas pou li, gard enn plas pou li. E sa, li'nn konpran. E mo trouv sa tre kouraze, tre, tre kouraze. Parfwa, li vinn deryer dan konferans de pres, li pa konn kestion, hein. Nou poz li kestion, li pa konn kestion. Enn fwa, enn kardinal, li'nn dir enn konfrer dan avion, li'nn dir li, sey dir li aret vini parski nou pa tro kone kouma nou pou fer crisis management apre. Bon, la, li dir, be zisteman, samem ki nou bizin, nou bizin li koze. Be premie fwa li vini, li dir, li'nn vinn, kouma dir, dan lakaz lion la. Be li extra kontan zournalis. Li vini, alor, li vini premie, kan nou ale, li vini, li vinn get nou. He greets us. Mwa, mo ti permet mwa met enn sapo Rodrig lor so latet, li ti'nn aksepte. E li koz avek nou, nou dimann li so nouvel. Ena zournalis dir li, poz li kestion, ena ki li konn zot, ena zournalis anbras li, ena, vwala, li konn nou, e li dir nou, nou so bann konpagnon de vwayaz, li exkiz li, dayer la resaman, li exkiz li opre bann zournalis, parski bann ler ki nou pa pe pas ar nou zanfan akoz li. E li dir ki, ena enn zafer ki li dir tou dimoun kan li konfes bann dimoun, eski ou zwe ar ou zanfan? Eski ou pran letan zwe avek ou zanfan? Parski ou bizin zwe avek ou zanfan. E li dir, sorry si mo pran ou letan, mo fer ou parfwa travay tar, me fode ou, pli inportan, se laselil familial. Enn zournalis pou li fonksione, bon, mo pa enn bon lexanp, mo touzour lwin, ou bizin kapav zwe avek ou zanfan, pas letan avek ou zanfan. E lerla ou korek. Kanmem, mwa, pou mwa, avan mo dernie kestion, vitman, mo ena de, trwa ti minit, mo pou gagn problem. Si mo kapav donn 2 minit pou sa enn kestion, vitman, nou gagn klasifie media kouma watchdog of democracy. Ou pwennvi lor sa? Nou la pou piblik fer nou konfians, pou nou ouver lizie. Pou mwa, nou kouma dir enn santinel. Mo pran lexanp plito, nou kouma dir enn leg, nou tourn lao, nou. Nou pa pizon anba. Bon, pena nanye kont pizon, me mo dir li koumsa. Nou bann leg, nou gete lao. Nou kone, par exanp, nou pran lexanp enn bidze. Enn bidze vote, ena larzan mete, e dirizan bizin deliver. Nou, nou la pou rapele ki bidze la finn vote. Zis sa mem. Vwala larzan inn mete, vwala ki'nn arive. Nou la pou sirveye. Si larzan la inn servi pou fer lot zafer, nou la osi pou dir. Nou pa la pou favoriz ki ke se swa. Parski nou rann kont public interest. Setadir pa private interest, pa our own interest, pa our own religion. Mo'nn koz lepap la, wi, se pa ve dir ki mo pou koz toultan relizion katolik. Kan mo'nn mont dan avion la, zame zot inn demann mwa mo relizion. Zot inn zis gete ki profesionelman mo vo. Si mo pa ti ena enn bon track record profesionel, wi, zame mo ti pou mont dan avion la. Mem si mo ti meyer katolik ki existe dan laplanet. Wi. Me ou trouve, pou mwa, se sa, public interest, e enn zournal, enn media, enn zournalis, se sa ki li bizin al rode. Fode pa li panse li enn zistisie. Wi. Nou pa lazistis, nou pa prokirer. Ena lazistis, wi, e ena lagazet. Nou, nou bizin zis amenn sa eleman accountability. Omilie tousala? Omilie, me bizin trouv nou plas. Wi. Ena zournalis bizin trouv so plas. Li pa fasil, ou pa kit lekol, ou vinn zournalis, ou fini kone ki apel public interest, kot ou plas ete. Me sa, se avek bann ansien, ou aprann, ou aprann. Me nou pa kontign aprann. Sa semenn la, mo'nn aprann boukou lor Sesel, gras a bann konfrer, bann konser. Mersi ou'nn resevwar mwa. Jean-Luc, finalman, ki lefitir pou Jean-Luc? Ler tousala fini, mo kone zame nou met nou sapo media ater, me par kont, ena enn pwin kot nou bizin dir, mo sed laplas pou lezot ki pou vini, bann fitir zournalis. Eski ou koumans mazinn ou retirement? Eski ou pe mazine ki ou pou fer, brefman? Retirement, sa, mo pa tro sir pou arive. Mo pans pa. Nou touzour res zournalis. Mwa, mo pa enn seat holder. Wi. Se pou sa mo kontan sa rol formasion la. Wi. Seki mo dan transmision. Ok. Pou mwa, seki pli inportan, se seki mo dir touzour bann zournalis, pena copyright lor mo bann formasion. Ok. You just take it, you use it well, hein, pa sanz seki mo dir. Servi li pou lodians. Wi. Aster la, lefitir, mo pa kone ki kapav arive. Mo espere dabor mo an bonn sante. E sirtou, mo ti a kontan pas enn tipe plis letan avek mo fami, avek mo lepouz Véronique, avek Malia, nou tifi. E apre, nou gete ki lavenir rezerv nou. Retourn Moris, petet? Retourn Moris. Pou retirement? Ayo, ou kone, ena dimoun, ou kone, ena dimoun, wi, mo'nn resi dir ayo. Ena dimoun panse, we, la to viv Laswis, apre to pou vinn Moris, to pe vini pou vinn mor. Non, mo panse ki nou ena boukou zafer pou aporte. Ok. Si lespas Moris pa permet nou aport li, parey kouma si lespas Sesel pa permet enn zournalis donn so best, be pena nanye anpes li al travay aletranze pou li reyonn, li aport reyonnman Sesel aletranze. Mwa, mo espere, mo... Akoz partou kot ou ale, ou amenn, ou pe partaz, ou pe mars avek ou paviyon, nou kapav dir, hein. Mwa, kan dimoun get mwa, li premie, si mo dir li mo enn Swis, li pou get mwa enn deziem fwa, mo dir li mo enn Morisien, Swis, la, li pas pli fasil. Ok. Donk, se sa. Nou gete ki arive, mwa, mo les everyday vini, e mo konfian, mwa, ki tank lasante la, tou pou korek, tou pou korek. Jean-Luc, ti enn plezir pou avek ou zordi bomatin. Mersi pou vini, mersi pou partaz sa linformasion, ou parkour, e boukou bann tips and advice ki ou'nn donn nou, pou nou bann ser frer dan media. Mersi. Of course, bon vwayaz, ler ou retourne, all the best pou lane 2024. Ti enn plezir. Mersi boukou. Mersi Sylvie, mersi a ou loditwar, a lodians, e mo ti a kontan dir osi mersi a bann Seselwa pou zot lakey. Mersi infiniman, parski nou ena enn lien inkrwayab, se ki nou kreol, mem si mo kreol pa exakteman kreol Sesel, nou ena sa lien la ki fer ki nou enn vre fami. Nou enn vre fami e nou ena boukou a partaze. Donk, mo panse, mo anvi vreman remersie tou bann Seselwa ki mo'nn zwenn, bann konfrer, bann konser, me osi bann dimoun kot mo pe donn formasion, pou sa siperb lakey ki mo'nn gagne la. I feel home here, e li preske enpe danzere, sa. Jean-Luc, mersi bien pou vini zordi bomatin, mesdames et messieurs. Ah, vwala, forseman, nou konversasion ki nou'nn fer avek Jean-Luc inn petet ankouraz ou, sa zenn ki pe mazine ki karyer dan lefitir, zournalis, dan media, petet ena posibilite, e ou sa paran, petet ki ou zanfan pe deza fer sa konversasion avek ou, li a donn ou enn tipe plis lekleraz lor kwa ki enn media li devret fer, e ou sa zournalis ki pe pratik ou profesion, vwala, kot nou donn enn ti refresher cap enn tipe pou zis pans lor la, refer sa konversasion avek ou lekor, mazinn ou bann etik e tou de tou ki vinn avek ou pou fer ou sa zournalis ki ou ete ozordi. Mesdames et messieurs, sa sete nou topik konversasion pou zordi bomatin.